Hi everyone, Mayam Ngasidi ay tiffin se Echanupana Oina Thongkhre jam sathina hauri pulao ni ko pulao ma tawre doi jerum ama fulle doi salad laire ko ngasi tiffin se aina morning da ay angan bada aina tilaw ani ko sumai tawna ka amani ay ngasidi pulao hauge mogi tiffin ju sumai na pirage aina kano se ka amba aduga di Echanupana mama ma oina mak sanarubuda gi halaga ma oina thongbirage aina Echanupana chakum changre chakum changaga mangna oina pulao se ngasi thongkhre aina topada mama thak tok jaruro ai chu ai ngata ni na busy su jam oido do mana oina khona kare adudai aina to pada kano to aidi thabak tawre dudai aina mana mama video su lobiramge adu ai video hore na like hap na walai tabado video su lobirage aina mana video su lobirame bako adugaidi aina manga kaino se plan mayam mana pulao se thongba se loiraga aina jenge bako do magi pulao kuthong se kharadi aidi aiga manadre kharadi lalaga su aigi magi pulao se jam sathina hawe mahau leina di jam sathina hawe maramdi kaino aida akoi tilau se kona hap na tilau se kona hap toini akoi long long ne de elaichi ne de dalchini leidana aigi le hapa masal sinse asi hanang hak ngauraga man haifet laba matungda akoi tilau se amkamu kano ngauraga brown khar lan doine ba do ma tilau se hana di hap hau ngauraga matungda atopa se hana hakre adorga su magi ngasi hinja kaino se pulao se jam sathina di haurame haitare mana Echanupana thongba se maksu kaya di thongde do moi di dum magi lai mai mathau tawna bangak tanina sangnade adorga su nong phadok sumaina Echanupana ka koi hak mateng tawbiba se koi Echanupi dejadaba Echanupi poktaba koi su jam sathina jam nungai je yam harauje haiba tare do hauzik phajana Echanupana kano te pulao se khona gare ko mayam do idi ajima mahi hafsala ba matungda koi kari hap kadaba machal chindo hafsalani mahi se khara koi kano takwa do idi gajar khara kupna choina hafsan jare hapsan gajar khara doi piece khara hapsale ko frozen gi piece tuni khara hapsale dugaidi city ani khak tawrgane adum kamhandora bane ba ko do aje khara awat pado loina haijale do city ani ka kamala jam kana kamalaga su jamena naktagini aduna city ani kata adum kamalaga ga jahaladamni adogidi Echanupana thongba se mari koi thungi mahause thungi changje khara haiba watpani na ne aina oina thumje dum hapne bako aidi do thumse ai oina dum ai kaino hisab jenga ai dum estime jenga dum hapsare adogaidi thumse hapa loire do hajik city se anirak kame bako se sumaina kame jong mayam hawgadra jong ko masu su yam sathina phajai ngasi pulao se jamsu haurame haitare sumaina ai do loisela podane aina ne sumaina tawraga ghi ja chamos ani ka choba chamos ani ka sumai tawna hapchale hapaga ekdam kaino se phajana tawraga ne ukhaire pochi yengbada su ye ko leng lawi jam sathina hausu yam haure ko ngasi sumaina Echanupana thongba pulao se so mayam chu jong ko jam mani ko se kharsa su yam changdaba jamba do mayam jam sathina hawi jamba angang di singji tipinda hapa yaba mayam jeng se siga leire ai ko gi tiffin se ngasi jam sathina hauri mayam seni mayam hapsale Echanupa gi tiffin da oina sumaina to mayam video se swaida sum reshin jerage